Election Commission of India ahin pen kedamtang Theripo niphai krepho arni Model Code of Conduct padoponlo. Laso angbong pen kaprek kaprek asong atum pen methang asong ahin pen kevangji MLA kilik ahut rat apharman karjap pidunji aphan amen lapen abangphu pangdakponlo. Bonta Bharatiya Janata Party ratchari asong atum ahin pen abangke nonpu anta kepaklangpon avelang. Bangso ticket kipi kepaklang kle angbong pen non amat Bokajan Legislative Assembly Constituency along pen abangke inut ingtang kring rat asai klembangphu Boson Rongphar amen athaksi along keklangdun. Boson Rongphar alangli langdamlote alangli inut rat aphan kanghonpik abangphu. Keduk kesung pen danglok rat atum kenangji ason sitame alangli jakong do-an lapen kethek an ke-un an ason sitame kerap kepajoidun abangphulo. Anjot kalisi Boson Rongphar inut kethekser lapen kachingki mesen abangphu. Laso ajok non kikhibom Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin amen pen athak angdeng along an sitame Boson Rongphar amensi athak along nangklang. Laso ateng pen langdam pulote Momin adim along BJP ratchari asong pen abangke Boson Rongphar si Bokajan LAC pen ticket kelongji angringsi nangdobomsi thekponlong. News report, KTV News.